ngoba ndilawulwa yile theme ethi comforting of wounds. Ndicela siyisekele vice nekomiti le theme ethi ukupholiswa kwamanxeba. Siyisekele ngelithi ukhona umphilisi wamanxeba. Nindinika umsebenzi oyingxaki ngoba ndiqinisekile ukuba apha kule nkonzo nakwiindawo ehlala kuzo akakho umuntu ongenangxaki. Yingxaki le endinika yona yokokuba mandizoncokola ngokuphiliswa okanye ukupholiswa kwamanxeba. Nichonga umntu ke nayo neengxaki zakhe, ndimanxeba-nxeba nam ndimanxeba-nxeba zinzingo zobubomi. Nam rhamente isithunywa sikaSathana sendintlitha ntsuku zonke zokuphila kwababomi. Yile nto ndiyisithi vice, noko ingxaki le, yingxaki le yala manxeba. Lithi ilizwe kuqala unyaka abantu bebuye ekhaya, abanye bethu khange babuye kakuhle ekhaya, abanye bethu babuye phambi kwexesha ebebezicwangcisela ukuba bazawubuya ngalo. Kodwa kwakho amanxeba akrazula ifemeli, babuye abantu bengathandanga. Ingxaki le ayonto imnandi le, ayingo-business as usual. Lo yunantwini xa andikhange ndizidine ngokokuba mandiresearche ndikhangele iintlobo ngeentlobo zamanxeba. Ewe khona ndiye ndarhalela into enayo, ndithe sendiqalile ndathi no man, le meko ndiyayazi. Xa urisearcha ngento ongayaziyo phaa phambili, ndathi le meko ndiphila nayo, khona imfuneko yoba mandikhangele amanxeba okanye mandifunde encwadini imeko yamanxeba. Ndathi phofu ekugqibeleni, you know, it doesn't matter okokuba what kind of a wound is, what type of a wound is. Okusalayo inxeba, inxeba. Kodwa eyona nto ndiye inzondelelo yam yahlala kuyo yeyokokuba
nangona bukhona ubuhlungu benxeba nedamage eyenziwa linxeba, kodwa uThixo usinika inyoba yokugqobhozela ngapha kwentlungu zenxeba. Amen. Sifumana indlela yophila with or without inxeba. Yilanto esithi umkiliki unyanzelekile okokuba siphumele ezimbandezelweni ezininzi. Lamanxeba sinawo awanamsebenzi ngoba kakade ubukho bamanxeba bomini bethu busifundisa indlela yokwazi ukuma simele ubomi. Sifumana amava okwazi okokuba siwagqithise nakubantwana bethu xa bekrazulwa amanxeba lilizwe. Zimbini qha iindidi zamanxeba endinqwenela okokuba mathethe njengazo. Linxeba langaphakathi nenxeba langaphandle kuphela. Inxeba langaphandle leli uthi xa uxatyelwe okanye ukhubekile likrazuka inyama kuvela inxeba langaphandle. Lilula lona ngoba xa usiya koogqirha ayakwazi ugqirha okokuba balicoce balifake ibetadine nezinye izinto liphile. Kodwa kukho inxeba elingaphakathi. Leli nxeba ndinqwenela okokuba sincokole ngalo ngoba line after effects. Nxeba langaphakathi linemiphumela emibi. Nxeba langaphakathi dibana nomnye umuntu ngamanye amaxesha uhleli konwatyiwe apho asaphume alile, kanti kukho into emkrazula inxeba ladala ukukhumbula namhlanje. Abanye abantu inxeba langaphakathi limchaphazela senabantwana. Dibane nomama okanye utata eshawuta abantwana, abenzanga nto abantwana ashawuta abantwana, abetha abantwana, kanti kuvuka inxeba lasebuntwaneni bakhe. Makabonge uThixo. Inxeba langaphakathi lifana nqwa nenxeba lokubinzwa ngenqula. Yayazi xa umuntu ebinzwe ngenqula, umbinzi ubinza nje ayitsala inqula. Lagqiba inxeba livaleke lithi ginxa, kanti ngaphakathi lidemesha ubomi bomntu. Sithi sicinga uba akenzakalanga kakhulu, emva kwe-5 minutes 10 minutes simbone sehla ngodonga, kanti wenzakele ngaphakathi. Nokophoku wophele ngaphakathi. Amanxeba ke anzulu anjalo. Nxeba lenqula linzulu linjalo. Abanye abantu abaphakathi kwethu banenkenkewula zamanxeba abagqejwa ngabantakwabo nodadewabo. Sebezisidulelo nalapha ekuhlaleni. Xa phela unyaka kunzima nogoduka xa abanye abantwana begoduka ngoba kukho inxeba elikhoyo elavulekayo. Abanye abantwana okanye abantu udibana nabo abesithubeni, umuntu ehamba ethetha yedwa
ehamba eqhola amaphepha kanti wagqejwa inxeba elingophiyo ngumntu azalana naye. Uva umntu omaziyo lo mntu esithi uyambona enje yimfundimani le. Wayekrelekrele lo mntu esikolweni qha wagqejwa inxeba elimbangela ukuba nesidima sakhe sirhuqela udakeni ekuhlaleni. Siphila nalo manxeba Khamente, siphila nalo manxeba. Siphila namanxeba. Amanye amakhaya azingceba avaliwe namhlanje. Xa ufika umuntu olaziyo ekhaya athi kuni uyalibona lekhaya. Yayilikhaya elifudumeleyo linezinto zonke. Likhaya ekwakulinywa kulo. Kodwa kwafika isivunguvungu somlilo. Besithi abantu belali kwafika uvutha wachabalalisa. Kungoku nje abantwana bekhaya bazimbhacu apha elizweni. Abasenazo nevelu ngenxa yamanxeba esiwafumana kwizihlobo zethu. Siphila namanxeba njalo. Siphila Khamente Sikiltas namanxeba. Abantu esihamba nabo singena nabo kule tyalikhe. Sithi nexa singena sithi mana ukuthi kulapha Nkosi ndikubonayo. Ndakuguqa esithebeni sakho buphela bonke ubuthathaka bam. Kodwa xa kufika ixesha lokwamkela kofefe, lo mntu ebesecankwakho nivuma kunye nithandaza kunye esibhuqweni. Ukwisigqubu se-agent sikaSathane kuqhutywana nobomi bakho. Fika abantu ubomi bakho bebubeka entendeni esandla bebuqhuba bekwenza into engento kule cawa. Sikhonza nabantu abasivula amanxeba njalo. Abantwana bakaThixo, kukho amanxeba Khamente esawafumana emilonyeni yabanye abantu. Qinisekanga noba sabenza ntoni. Kodwa lona ilizwi laphuma lona ilizwi lithi sozabe yinto. Fike nangoku umntana abantu noba uyaphangela endaweni elungileyo. Uyaphangela, uyarhola. Kodwa insebenzo yakhe iphuma phakathi kwemini. Ngoba kukho ilizwi elamkrazulayo lathi sozabe yinto. Skiltas Khamente siphila namanxeba. Siphefumla ngamanxeba. Phefumla ngamanxeba. Kukho amanxeba esingazaziyo noba singena phi kuwo. Kwaqabana umama nomakhulu, umama nomakazi, umama nodadewabo. Singena phi thina? Singena phi thina? Ngamanye amaxesha sasingekho nobakho. Kodwa kwaphuma ilizwi elithi ufundisa lo mntana nje umkhathalele sawumbona ukuba uzawuphelela phi. Nangoku iziphumo zamazwi ahlabayo ziyabonakala kwamanye amakhaya. Sikiltas bantu abatsha Khamente. Kodwa ibisithi saphimi yam ukhona umphilisi. Khona umphilisi.
Yabona ingxaki eyenziwa linxeba. Ndicebisa okokuba uba kukho inxeba nasefemelini elikhoyo. Ndicebisa okokuba anditsho wenza ukwazi imbongo mna ulenze licebo kodwa ndiyabacebisa abantu okokuba xa likhona inxeba dilishanani nenxeba. Because inxeba linemiphumela engekho mihle. Ngamanye amaxesha inxeba imiphumela yenxeba ayenzeki nalapha kuwe kodwa yenzeka kwinzala yakho. Ukrazuke ifamily, ukrazuke abantwana ngoku kanti loo nto ayizukuchaphazela bakrazulileyo kodwa ichaphazele igeneration ezayo. Thibane nabantwana sebengasakwazi nongcwabana ngoba abazali babo bagqebha namanxeba angophiyo angasoza phola. Siphila namanxeba njalo. Kodwa kokugqibela zawuqhobosha amadoda ngoku. Zawuqhobosha ngoku. Kokugqibela ndiphethe umphilisi wamanxeba. Okokugqibela ndiphethe umphilisi apha esandleni sam ndiphethe ibhetadi. Abantwana bakaThixo sikiljaza ethandwa nguThixo apha kwesi sandla ndiphethe umhlabelo omhlophe. Phethe umhlabelo omhlophe owusela ngaphakathi ukwenzela uba kukho inxeba lenxule elingaphakathi lidilishane nomhlabelo omhlophe. Abantwana bakaThixo kule ndawo besifunda kuyo sidibana nonyana kaBheri uHoseya. Abantwana bakaThixo umprofeti wakwi-Northern Kingdom kula minyaka ye-8th century ebhala incwadi naye phofu uqale onyulwa nguThixo kumafukufuku elizwe. Makabonga uThixo wathathwa nguThixo njengalamhla kwathathwa uIsaya ukuze athi uIsaya ngokufa kukakumkani uZiya ndayibona inkosi. Abantwana bakaThixo, abantwana bakaThixo wathi uHoseya xa ethathwa nguThixo ngoba uThixo unexesha loba athi xa ethatha umntu wakhe ajonge ukomelela kwakhe, ajonge izinto umntu angakwazi umelana nazo nangenokwazi umelana nazo. Wathatha uThixo wambeka esikalini. Abantwana bakaThixo wambona okokuba uzawukwazi umelana nezinto. Abantwana bakaThixo wathi uThixo kuHoseya xa embiza wathi hamba ubheke elizweni lokuhenyusa uthabathe intombi eyiprostitute. uThixo wonyula umntu wakhe kodwa kweli cala uThixo uthe emntwini wakhe yiba ambothatha umfazi oyiprostitute. Wathi uThixo kuHoseya, wathi uThixo uzungamthathi nje uzumthande umhloniphe. Inhlungu ke kaHoseya le ndithi uThixo uqala kujonge xa kuqapha inxeba aqala kujonga uba uzawukwazi umelana nenxeba ngoba ubulifokofoko uThixo akacinga hlekise ngawo kuSathane. Sinamanxeba nje it's because uThixo uqale wasiweyisha wabona okokuba noba singagqejwa nguSathane ngamanxeba asizusuka kuThixo. Abantwana bakaThixo nakuHoseya ke uthi uThixo xa ejonga uHoseya uthi thatha le ntombi iprostitute. Inhlungu kaHoseya yayikukuba qho ngale ntetha yangoku kukho iweekend ezinkulu. Nkosikazi kaHoseya ihlala esipilini yenza inzipho icheba amashiya qabi lipstick
kungolesihlanu xa ebuya uHoseya akayekho unkosikazi. Inhlungu kaHoseya uyawukhangela lo nkosikazi iweekend yonke ngoba wayethe uThixo kuye uzumthande umhloniphe. Yabuya uDibhera ngomvulo oko bekhangela ngoHoseya. Uba yayindimi okanye yayindoda apha yayingenomelana nezo sibongo, kodwa uThixo wambona uHoseya uba he's fit enough to stand for it enzamdibanisa nayo. Watsho uThixo, wathi okwesibini uHoseya kule prostitute. Khumbule that uHoseya ngumanyulo kaThixo. Ilali yonke imjongile uHoseya njengesitye esihle sophatha imdaba ezilungileyo zikaThixo. Now xa ezi zinto zibehlela ziyacontradicta nala verse ithi uba ubani ufuna uba ngumveleli mayibe yindoda elulanyelwayo yindlu yayo makabonge uThixo. Yacontradicta. Wathi uThixo kuye ayizuphelele lapho lento, uzawuzala umntana umthiye igama loba nguYizereli. Wathi uThixo ngoba kusaya bamzuzu indlu kaIsrayeli ndiyichithe ngesaphetha. Wathi uzawuzala owesibini umntana umthiye igama loba nguAkangenzelwanga mfesayo ngoba ndinguThixo andisayi kuze ndiphinde ndiyenzele imfesayo indlu kaIsrayeli. Now ungacinga nje linceba okoba lihlaba kangakanani enhlizweni kaHoseya bantwana bakaThixo. Kodwa kule chapter sikuyo sidibana noHoseya in spite of zonke ezo zinto, emema abantu esithi yizani sibuyele kuYehova. Bantwana bakaThixo uqwangile uzasiphilisa. Bantwana bakaThixo qabele uzasibopha. Ngamanye amazwi uthi uHoseya lo Thixo kumaqofe phaka. Bantwana bakaThixo uThixo wenza into ezawukwazi uba abe nesisombululo sengxaki. Maqofe phaka kaThixo, maqofe phaka kaThixo. Thixo ongalishiye nje ibhobhoka, alishiye nje weyili uhamba nalo athi umqulu ndalulela isandla undithandaze kubugaxa-gaxa wale ndlela. Skiltazi bantu bam basambeni ndithe kona uThixo kumaqofe phaka akenzi into ashiye umntu eweyili. Basambeni bantu bam sibhekene eBhabhiloni. Bantwana bakaThixo sibhekene eBhabhiloni kwithike likade abeza apho uThixo ethatha abantu bakhe wavuma uThixo ngoba uSathana makabafake kwithike lomlilo. Bantwana bakaThixo kanti ngeli xesha abahedeni beqoqa ngokufaka amadoda kwithike lomlilo, uThixo uwasile wayongena kwithike lomlilo. Bantwana bakaThixo wafika uThixo wainstola i-aircons. Makabonge uThixo, makabonge uThixo wethu, makabonge uThixo wethu wainstola i-aircons kuba ukhona umphilisi wamanxeba. Bantwana bakaThixo xa bephoswa kwithike lomlilo, bantwana bakaThixo xa besithi cakatha kumalahle asethikeni waswitcha on uThixo uyakhona, waswitcha on uThixo iyakhona. Xa besithi cakatha, xa besithi cakatha bathi cakatha bajongile abantu, bejongile abantu bahamba kakuhle, bahamba kakuhle, bahamba kakuhle. Waqaqama ukumkani uNebukadnezari ebehlele ecinga ngoba bazawuthi xa bengena baqalise la madoda ebebafaka edikeni. Atsha la madoda wacinga ukumkani uza kwenzeka loo nto. Basuka la madoda
abakakuhle bakuchiswa ngemililo uba nabo wena nasemahangweni bagciniwe nguwe baxhosha ukumkani uNebukadnezar ngoba imfesithi ephethiferikekile besingafakana amadoda amathathu kusinina kodwa ngoku ndibona indoda yesine inyama zaphakathi kwakho washo umphilisi wenza lona umphilisi sanowara ngalamanxeba uthiwe mna masikhambatha amanxeba asikho kwinkonzo yolila kodwa sikwinkonzo ethi uThixo uyaqhobhoza ngapha kwamanxeba yethu la manxeba senhlizweni yakho kukho umphilisi wawo bantwana bakaThixo ngawubuza molo napha kulangwevu ingumArabu yaseUzi bantwana bakaThixo ngabuza noba ngajika ndijonge egubhini ngayombuza uYobhi okokuba ngela xesha eklatyelwa nguThixo ngoba uqalele uzasiphilisa uqwangile uzasibopha ngela xesha eklatyelwa bantwana bakaThixo bengakakathi uThixo wayekhona wavula uThixo khumbulani irhamente ngela xesha eklatyelwa kwajika umfazi enumber 1 supporter yabuza kuyo ngoba usabambelele na kulo Thixo kwathi ngoba uThixo wayeqale uJobhi wambeka esikalini wambona ngoba akalofokofoko uzawukwazi umelana nezanzwili zobubomi bantwana bakaThixo kodwa mbongo ndikhumbula ngomhla wokugqibela xa uThixo etshintsha imeko kaJobhi kaloku uJobhi ebesephelelwe into yonke kodwa uThixo wayitshintsha ngoba eqabele nje uzawuphilisa bantwana bakaThixo xa itshintsha imeko yakhe kuxhonyoshwa ndimfutho besithi bendihleli ndikufa ukumvoko kungokile iso lam libonile bantwana bakaThixo andiwanaki la manxeba asiwanaki la manxeba sikiltyasi asiwanaki la manxeba ngoba uzawapholisa ubawo it's a matter of time before ubawo adilishane namanxeba akho it's a matter of time ningambuza uDaniel ngela xesha efakwa emathini wengonyama makabonga uThixo ndiyagoduka madoda ngoku ukude ekhaya ndiyagoduka ngela xesha efakwa emathini wengonyama ithi le verse wathi xa uxoxwa nguDariyo nesigqeba sakhe wasuka uThixo akamhoya uDariyo nesigqeba sakhe wathenga itshebisi wangena emathini wafida ingonyama ngetshebisi xa edulwa uDaniel wafika ingonyama zingela xesha lakhe zihlafuna ithunga njalo uThixo wethu neceba uThixo ndlela zikaThixo zaziwa Thixo wenza loo nto zalona uThixo sanuwara ke xa siphuma apha masinyathele ngesibindi because xa siphuma apha amanxeba ethu azawupholiswa nguBaba
awungomuntu wokuqala uba namanqeba injawo njoku awazi ukugqibela kwakubo njengoba ubomi buqhubeka uzawuphila namanqeba ha yazo kokuba awakho permanent amanqeba amanqeba fondini inganga yaqubisana nawo xa izawugothuka hayi yagothuka khonyana xa inganga izawugothuka madoda kukho amanxeba eyenzakaliswa ngabantu bendlu you know xa uvulwa amanxeba ngabantu bakowenu soxhalaba socingela okokuba zange yehla lento uba ngumlandeli kaThixo nomlandeli kaYesu yazi okokuba kwakhe kwavulwa amanxeba ngabantu abebephilisiwe bencedwa nguYesu nawe ndiyayazi okokuba uba ngokokuba udadewethu ndamnceda unenxeba ongasoze ulibale nangoku awulithathi impilo ngoba kukho amanxeba ezingawathethi ebantwini iba linxeba lakho lihlale litye wena wedwa kukho abantu abathi usister wam wayingaphangeli ndamthatha ndamnyusa ezilalini ndeza naye apha eKapa ndihlala nomyeni wam ndithe nqa umzi wam ugungqa nje kanti usister wam ungena ngasemve ndingasenamzi nje kwachithwa umzi wam ngusisi wam you know what lizawuphola elo nxeba ngoba ukhona umpolisi lapho linxeba sizenzakala eCalvary bantwana bakaThixo kwakrazulwa amanxeba ngabantu ebebencedwa nguYesu kodwa ngomhlojwa injalo impilo yegobhoka uthwaba nabantu kuthi ngemina yodwa xa ungunjaniselwe zizitshaba umuntu abulumva uYesu wasibhaqa yedwa ndimbhaqa xa inyuka intaba yokhakhala egcwele amanxeba ngasemva nangaphambili bantwana bakaThixo kodwa xa kufikwa entabeni bazalwane bakaThixo kukrazulwa amanxeba ndivumyetheni bhayi ndivumyetheni xa ebona uYesu engapheniki emnqamlezweni waqhamasha umyetheni esithi uba unguye unyana kaThixo sisindise usindise nathi wathi uYesu amjonga wamkhethamela bantwana bakaThixo wathi kwanamhlanje ndizaba nawe eparadesi kaBaba wasondele ngalamaswi uthi kwasekhaya makasikelela thamsanqelise ukushunyeka kwelizwi zakhe kuwena kwana phakathi yami